Mamma, sko, það var það gerðist lítið skrítið í nótt. Hvað gerðist í nótt? Það gerðist lítið skrítið, mér dreymdi svo furðulegan draum. Á ég að segja þeirra? Segðu, hvað gerðist í draumnum? Sko, ég hitti kött. Það var engin verðmjölu köttur, mamma. Það var galdra köttur. Það var galdra köttur. Og hann kenndi mér sölu, galdra sölu. Viltu fá að heyra hana? Fjólublá. Fjólublá. Já. Fjólumús. Fjólumús. Og svo, vandaði þið nú að það. Fjólukrúsítus. Fjólukrúsítus. Já. Ó, mig dreymdi svo furðulega draum í nótt. Ég sat á bakinu á kísu sem að hljóf svo fljótt. Kísa hvæsti, svona þingsli eru af og frá. Og hún mjálmaði og fór því næst með þulu þá. Fjólublá, fjólumús, fjólukrússi dús. Og svo breyttist ég í strömp. Þar með vissi ég að kýsa þessi göldrótt var. Og við hlupum lít og breytt og vorum hér og þar. En það vildi til að tjörnin varð á okkar leið. Kýsa hló bara og fór með þennan galdra seg. Fjólublá, fjólumús, fjólukrússi dús. Og svo breyttist hún í önd. Þar ég lá á vanda bakinu og brátt ég svaf. Öndin glemdi sér eitt andatak og stakst í kaf. Ég datt í vatnið og ég ætti hátt og bjargið mér. Ekkert mál, sagði öndin, ég skal hjálpa þér. Fjólublá, fjólumús, fjólukrússi dús. Og svo breyttist ég í og við syndum áfram sama bæði fiskur og önd. Þangað til við komum loksins upp að Tjarnaströnd. Öndin rælt í land en ekki ég því ég var lax. En hún bjargaði mér aftur er hún sagði strax. Fjólublá, fjólumús, fjólukrússi dús. Og svo breyttist ég í tröll. Þú veist að tröll þau eru oftast vondu skapi í. Svo ég öskraði og trampaði með miklum gný. Ég sagði passa þú þig bara, ég skal kremja þig. Þú nær mér aldrei, sagði andinn þá og reyði sig. Fjólublá, fjólumús, fjólukrússi dús. Og svo breyttist hún í ref. Tófan hljóp í burtu spöl og sagði góði minn, varstu búin að gleyma því að ég er vinur. Einu sinni
á tungskins bjartri nóttu þegar tunglið horfði niður yfir allan heiminn og stjörnuna tindruð á endalausum himninum og allt húsið var sofandi. Þá vaknaði litla stúlkan Kata. Hún heyrði nefnilega í ketti. Mjá! Kallaði kötturinn. Mjá! Viljið gera með mér? Mjá! Tungskinnið féll yfir andliti á kötu. Miljónu stjarna glitruð í augum hennar. Mjá! Kallaði kötturinn aftur. Erði með mér? Mjá! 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 Kata læddist á tánum að glugganum í hvíta náttkjólnum sínum. Kötturinn var á garðvegnum fyrir utan húsið. Og feldurinn skein svo hvítur eins og tunglið. Hann leit tindrandi augum á Kötu. Hann sagði, mjá. Og Kata hvíslaði líka, leik hvíslaði með mér. Mjá, mjá, mjá. Kata brosti um leið og hún fór að breytast. Hún snerti oddhvöss eyru. Hún læddist út úr herberginu sínu yfir stigapall. En hvað var að gerast? Hún stökk niður stigan. Stökk, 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 stökk. Þegar hún var lent, þá var hún orðin að fallegri kís. Hún kallaði, mjá. Erðu með mér? Getið þið hrotið líka? Í öðru herbergi var Pési bróðir og Snati hundurinn hans og hún heyrði að Pési var að hlæja í svefninum. Getið þið hlegið? Snati sagði ekki nei, hann bara andaði svona svo hundur, kunni þið það svona? Í herberginu og pabba og mömmu, þá heyrði Kata að það var verið að hvísla. Hún heyrði ekki hvað þú sagði, hún heyrði bara hvísl, kunni þið að hvísla? En fyrir utan húsið heyrði Kata, Kötturinn var að kalla á hana og Kata stökk út úr húsinu, út í tungskins bjarta nóttina. Gegnum skuggana í garðinum, gegnum silfur bjarta birtuna, stökk hún Kata. Hún stoppaði fyrir neðan vegginn, tveir kettir saman í bjartri nóttinni og tunglið horfði á þá og þeir stukku af stað inn í nóttina. Kettirnir stukku fram hjá húsinum, rökkvuðum görðum, gegnum kolsvarta stíga, niður breiðar gangstéttir undir brennandi götuljósum, yfir tóma vegi og miklar brýr, út yfir borgarmörkin, gegnum runna og skurði, og út á enginn, þeir stökku, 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 kunni þið að stökkva, svona, fú, fú, fú. Upp á litla hæð með grýttum toppi og þeir mjálmuðu. Mjá. Á
Ætlaði að mamma með mér? Mjá! Og tunglið leit niður á kettina og tunglið sleikti beittu tennina sinna. Og tunglið sagði Kisurnar horfðu yfir heiminn og þær sáu að heiminninn var fullur af draumum. Þær flugu í gegnum heiminn með tunglinu. Þær sáu Pjesa vera með flugdreka og Snati hljóp þarna með og Pjesi hló. Kisurnar sáu líka pabba og mömmu. Þau voru að sigla og hjartalega vatni og þau segðu, ástin mín, hvað gaman að vera hérna með þér. Og svo sáu þau líka ömmu sem var að dansa við afa í silfurturninum. Þau sáu að það voru sofandi kindur og sofandi hestar en það sá líka fljúandi svín sem var líka mjög skemmtilegt og lunda, þrjá lunda sem slóust í ferðinu með. Kisurnar lentu og tunglið kvaddi. Mjá! Og kisurnar hlupu aftur gegnum engin, runnana og skurðina, yfir brýrnar og vegina og gangstéttirnar, aftur undir brennandi götuljósin, gegnum kolsvarta stígana, framhjá draumandi húsunum og rökkvuðum görðunum og aftur að garðvegnum. Stjörnurnar voru að hverfa á morgunhimninum. Mjá, sagði kötturinn. Mjá. Sagði Kata. Viljið þið líka segja mjá? Mjá. Kata læddist inn í húsið. Hún lokaði hurðinni. Klik. Og hún hlustaði. Eru þið að hlusta? Hún heyrði ekki neitt. Það var alveg þögn í húsinu. Hún stökk upp stigana og hún stökk yfir stigapallinn. Pjesi njósnaði pínlíti líka og svo stökk hún inn í svefnherbergið og upp í rúmið, lokaði augunum og fór að sofa. Morguninn eftir voru allir í húsinu að tala draumana sína. Ó, við fórum í siglingu á svo dásamlegu vatni, sögðu mamma og pabbi. Ég var alltaf Snata. Og var með flugdreka líka, sagði Pjesi og ótrúlega skemmtilegt. Og ég dansaði við afa í alla nótt. En þú, Kata, hvað dreymdi þig? Spurði þau. Og Kata svaraði. Mjá. Mjá. Smá gæli til. Plötur. Já, með hefum ekki aðeins kljóra. Máttu að líti myndavelinu líka, sko. Köttur út í mýri, sett upp á sig stýri, úti er birtu og immu ævintýri.